han lom, nyang ngon. Jadi phon meunyoe hana iéleumé, jangan taboh. Hana iéleumé geuteupeue droe, tapi hana iéleumé. Lôn hana iéleumé dan lôn teupeue droe hana teupeue, nyan bangai. Na saboh teuk ngon geupike droe lumpu teupeue, tapi salah. Geupike droe carông, tapi bangai. Nyan ngon. Sehingga até geurencana meunurot droe leupah goe, tapi salah. Nyang lam bahasa Arab geukheun ureuëng ngon husnun niyat fasadus suluk. Rencananya bagus, niatnya bagus, tapi dia caranya salah. Ada kawan cara. Rencana cukup ke rencana? Dia geu tukang urut, geu leupeh ureuëng urut. Tuléh nyan, tukang urut, menangani patah tulang dan sebagainya. Geukalon gaya. Mah leupah jai péng ureuëng urut. Nyoe irong payah peumurut. Peumurut ni. Geugob peugah pamflet, ya, peugah di pamflet. Menerima terkilir patah tulang. Peugah. Rencana bujur keu tukang urut, cuma nol tahan. Kadang-kadang ka peugah pamflet droe, ka jeuet keu tukang urut. Cuman meunyoe awai kana ureuëng mugée nyan, mugée kot. Dan kadang-kadang ureuëng mugée kot, dan tiga-tiga puluh Honda puluh ragang kot. Nyang ikot nyan, dia gesok bajée kèe, kena. Keu nyang likot, keu nyang likot. Hai aneuk keudeh likot. Dia peugah aneuk baru. Nyang likot rubah ureuëng nyan. Rubah ureuëng mugée kot. Keu kalon lagée nyan. Oh, ma ka rubah Honda, kalon ka pansan teuti. Bang tengok kalon, oh, ma ulée ka puta likot. Bagi bajée kèe, bajée kèe, bajée keudeh likot, kan? Geupike nyoe ulée nyang puta likot, keu bajée nyang puta likot, ulée. Ureuëng juga geuwiet laju ulée, guru ulée geupeutimang ka patah, ka patah takue, bang. Nyang keuneuk